mangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan a tingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mupupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. Santa Rita ning Cascia. San Agustin. Patulunan ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Jet Manalang, Joe and Rose Tolentino and family, at ning Senior Choir. Successful gallstone surgery, Mary Lourdes Sagucio. Special intention, Ditz and Lita David and family, Jennifer Basilio, Father Adrian Paule, Father Raul de los Santos, Maria Lorena Pamintuan, at Rita Estoya. Birthday thanksgiving da di Mary Jo Sandico at Princess Mary Ann Reyes. Speedy recovery da di Angelina Lising, Remy J. Mateo, Angel Pajardo, Carmelita Galang, Felicitas Nucup. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis, at Flor Mercado. Anti mu rin ding sablang kaladua king purgatorio at ding kaladua da di Alejandro, Opresina, Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Junior, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Jimmy, Elmer, Lourdes, Natividad, Crisanta, Florencio, Rosa, Norma, Librado, at Jesus. Ing kekatamu pung kapagmasusyan ngeni, panimunan neng Reverend Father Jobert Villacorte. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Purian ye ing Ginung mayupaya, yang ari at ya ing miglalang. Purian me, o kaladua ku, purian me yang kayap yang kaligtasan mu. Ipung makiramdam, lumapit kayu, ing altar ning Dios yang lapitan. Ban makiabe king wagas a kapanyampan. Ipung makiramdam, lumapit kayu, ing altar ning Dios yang lapitan. Ban makiabe king wagas a kapanyampan. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka rin mu. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a abak pu, Among. Kapatad, sian tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meyayawang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Maria, kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, pasiknangan mu ing kekaming kasalpantayanan, kapanayan at lugud. Atuparan mi sana kambe ring malugud a pusu ing sablang kaburian mu, at miras keng makirake king bieng pengaku mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Uli ning kekong pamangalang kang Kristo, pasakup kayu ing sarili yu king metung at metung. Ikong babai, pasakup kayu karing sarili yung asawa, antimo ing pamipasakup yu king Ginu. Uling ing lalaki, ya ing buntuk ning keyang asawa, antimo i Kristo, yang buntuk ning iglesia, a keyang katawan. At ya naman ing talapagligtas na. Nung makananu neng sasakupan Kristo ing iglesia, makanyan mu naman ing babai, sukat yang pasakup king sarili nang asawa. Ikong lalaki, luguran ye ing sarili yung asawa, antimo ing lugud nang Kristo king iglesia. Dinaun na ing bie na para king iglesia, ban ing iglesia mitalaga ya king Dios, king upaya ning amanu, kaybat nang lininis king kapamilatan ning pamanos king danum. Depat na iti, ban miyarap ya king keyang sarili ing iglesia, a mitmung leguan, alang kupas o kalumpis nanuman, banal at alang kapintasan. Sukat neng luguran ning babai ing sarili nang asawa, antimong sarili nang katawan. Ing lalaking malugud king keyang asawa, malugud ya king keyang sarili. Alang taung masama king sarili nang katawan. Nune, pakanan ne at sesen, antimo ing daraptan nang Kristo king iglesia. Dake ne kekatamu ning uli na niti, lakwan ne ing lalaki ing keyang tatang at indu, at makiabe ya king keyang asawa. At ilang adua maging metung la. Ating maragul a katutuan a pakilala na niti ing relasyun nang Kristo king iglesia, ing amanuan ku. Dapot mangaintulid mu naman iti kekayu. Ikong lalaki, luguran ye ing sarili yung asawa, antimo ing lugud yu king metung king kekong sarili. Babai, igalang ye ing sarili yung asawa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu, at mibie-bie tutupad karing keyang kautusan. Mangabiayan ka king bunga ning kapagalan mu, maging masaya ka at minawa ka bie. Mapalad la ring ating takut king Ginu. King pibale-bale mu ing kekang asawa, mangari ya king ubas a mabunga, at makapadurut king kekang dulang. Ding anak mu mangari lang sagiwang olibung tanaman. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Makanyan lang mipala ing taung mamintu king Ginu. Ing Ginu bendisyunan na. Ing Ginu bendisyunan ka sana, manibat king Sion. Akit mu naman, akit mu sanang minawa ing kabiayan mu keka ning bie mu. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Parangalan tayu pu ing Mayap a Balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pekilala karing mangabiasa at matalino. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus, nanu ing kalupa ning kayarian ning Dios? Kaisanu ke apakilimpi? Kalupa ne ning metung a butul mustasa a tenam ning metung a tau king keyang mulahan. Dinagul ya iti anggana inyang meging anti yang dutung, at memanyale la reng ayup kareng sanga na. Ngana pang Jesus, kaisanu ke pa ipakilimpi ing kayarian ning Dios? Kalupa ning lebadurang sinamut ning metung a babai king atlung takal a arina, at megalsa ing kabilugan a masa. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. King kekatamung ebanghelyo, nung atin yang parewung o patentadung pamikalupa rening aduang dimdam tamung talimhaga, halus karing talimhaga, metung ya mu ing lagi nang sabian ning Ginu tang Jesucristo tungkul ya king kayarian na ning Dios. Kaya pin nganang sasabi, kaninu ke apakilimpi, kaninu ke apakilupa ing kayarian na ning Dios? Nanu ya wari ing kayarian na ning Dios? Nung kayarian ya, ing buri nang sabian, Uling tutugma ne ampo pang halus mibabangga la ning kekatang ebanghelyo. Nganang sasabi ning kekatang mumunang pamamasa, uli ning kekayung pangalalang kang Kristo, pasakup yu ing sarili yu king metung at metung. Uli ning pangalalang tamu kang Kristo, atin tamung obligasyun na paisakup tamu kaya, ya ing sumakup kekatamu, at itamu paisakup tamu king Apung Ginu. Atas ne pung kaimportante ita. At bakit ya importante ita? Uling nung e tamu paisakup king Apung Ginu, we would not realize into this world the kingdom of God. Pero siguru pu isipan yu na among amu, o potamong paisakup tamu, ing buri nang sabian, maging nang payapa, maging nang masalese, ala nang maging problema, ala ta nang dalanan a miyayaliwang kasakitan. Ali pu siguru. Nanung buri nang sabian mu rin ning pamipasakup king Ginu tamung Jesucristo? Nung paisakup tamu kaya, e na buring sabian ragli-ragli, maging masalese na ngan ing egana-gana. Ing pamipaisakup king Ginu tang Jesucristo, ing buri nang sabian, daraun taya ing sarili tamu king Dios, babie tamu ing miyayaliwang pigagap ampong reng miyayaliwa tamung planu kaya, bang kanita nung nanu ing buri nang malyari king kekatamung pamibie-bie, ya ing malyari at aliwa ring kaburian tamu. Ing planu na yang maganap, ing planu na yang matupad, aliwa ring sarili tamung planu, ila reng matupad king kekatang pamibie-bie. Kaluguran kung kapatad, kasanting pin pu sana nung ing kayarian na ning Dios datang ne. Oneng e ya datang ragli-ragli. Datang yang bagya-bagya. At ninung makapagparatang keta, potang itamu ngan bagya-bagya pepasakup taya ing sarili tamu king Apung Ginu, at sinopan taya ing Apung Ginu to realize the kingdom of God here on earth. Tandanan yu pu, e na buring sabian ing kayarianan ning Apung Ginu karin ya king banua. We could also realize the kingdom of God here on earth, and we could only realize it if we allow ourselves to be reigned by God. Ngeni, ing maragul a kutang keti, kaninu ka paisakup? Nanung sasakup king kekang mismung pamibie-bie, ninung tatalan king kekang mismung bie? Uling nung ninung tatalan king kekang mismung bie, apin ya ita ing maging kayarian a paintungulan na ning kekang mismung pamibie-bie. Uling nung ninu mang sasakup keka, apin ya ita ing keka mismung parasan, at kung kaninu ka paisakup, ya naman ing maging kararasan na naman ning kekang mismung pamibie-bie. Kaya sana kaniting aldo, metung ya mu ing pangadi ta king Ginu. Ginu, sakupan me ngan pu sana ing kekaming pangatau. Ban king pangasakup mu, bagya-bagya, datang ya sa ing kayarian mu. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ing pakibat tamu, Ginu, panuanan at papagbanalan mu ring sablang talasawa. Ginu, papanuanan at papagbanalan mu ring sablang talasawa. Para king Santa Iglesia, antabayanan no sana at isadyang masalese ring lalaki at babaing mikalugud, bayu ra tanggapan ing kekabang bie, responsibilidad ning matrimonyo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mu ring sablang talasawa. Para karing pamuntuk sibiko, kapamilatan ning pamangawa nang batas, atuparan da sana ing dibinung kaburian dikil king matrimonyo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mu ring sablang talasawa. Para karing malungkut a miasawa, patawaran de sana ing metung at metung, tanggapan ing karelang kabangal, antimo nung makananu ya saupan at suportan de ing makakristianung paralan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mu ring sablang talasawa. Para karing anggang miasawa, pagkapilitan da sanang palablaban ing kalam a pigkalub ning Dios karela, inyang panuanan na ing karelang kasal. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan at papagbanalan mu ring sablang talasawa. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mayupayang Ibpa, lagi ming pangadi karing kada misa mi, na datang na sa ing kayarian mu. Dapot e ya miratang-ratang at e ya miganap-ganap, uling e ke biasang makiabe at e mi gagampanan ing sarili ming dake. Ipanigapu mi keka, saupan mu kaming paisakup keka. Ban king pamagari mu king kekaming pamibie-bie, magari sa ing kapayapan, lugud at pamisan metung, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rening ain a yampang mi, at bustan mung ing kasuyuan mi, ipagdala na kang ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu mu ing sablang bage, at dininan mu keng dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas ne ing keyang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. King kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni maus ta king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu, mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio i Kristo, ing Kordero ning Dios, ing kekatamung Ginu, nuan ya ing paisakup keya. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Nung nukarin ating lugud, ating kapanayan, nung nukarin ating lugud, ating kapayapan, nung nukarin ating lugud, ating tula king pusu, ating kalam king bie a malugud. Nung nukarin ating lugud, ating katapatan, nung nukarin ating lugud, ating katuliran, nung nukarin ating lugud, ating diwa king pusu, ating kalam king bie a malugud. Banua at yatu, masaya la king tagumpe ning lugud. Anghel kabud, daralit la king kapurian at kaligayan, e king yatu makayawa, makatiman ing lelangan, mitmung kalam, mitmung yuku, e pa ipapalugud. Banua at yatu, magsaya la king tagumpe ning lugud. Anghel kabud, daralit la king kapurian at kaligayan, e king yatu makayawa, makatiman ing lelangan, mitmung kalam, mitmung yuku, e pa mikakalukud. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, idala mu sana king keyang kaganapan ing lugud a pekirakayan mi kaniting sakramentu. Manana sanang ing kekaming pamagmasusi mamunga kareng bie mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kasampat na mu rin pu nitang kanta ne, nung nukarin ating lugud, magari ngan ing kapayapan. Inya nung nukarin ya naman ing Ginu at magari ya, tuki ngan ing eganagana. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tamu king lugud nang Kristo. Salamat.